Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Raihan Persatumilan. Saya dari jurusan D3 Teknik Mesin Politeknik Negeri Jakarta. Dan di sini saya merupakan mahasiswa dari Pak Dr. D. Mustafaka dari jurusan Perpindahan Panas. Dengan nomor induk mahasiswa saya yaitu 190231543. Jadi pada kesempatan kali ini saya ingin berbagi sedikit pengetahuan mengenai konduksi satu dimensi. Sebelum kita masuk ke konduksi satu dimensi, kita ulas terlebih dahulu apa itu konduksi. Jadi konduksi adalah proses perpindahan panas secara merambat. Artinya, panas merambat melalui perantara tanpa disertai dengan berpindahnya zat perantara tersebut. Jadi perpindahan energi panas terjadi karena adanya kontak langsung antara sumber panas dengan suatu benda. Seperti contohnya adalah apabila kita memanaskan tongkat besi. Salah satu ujung tongkat besi yang bersentuhan atau kontak langsung dengan api, dia akan menerima energi panas. Namun lama-kelamaan, ujung tongkat yang kita pegang dengan tangan, lama-kelamaan akan menerima energi panas juga, atau lama-kelamaan akan panas. Hal ini karena energi panas itu merambat melalui media perantara, yaitu tongkat besi. Seperti yang bisa dilihat dari gambar di pojok kiri bawah, di mana heat atau panas itu kontak langsung dengan media perantara. Biasanya konduksi ini medianya adalah solid. Di situ akan timbul titik-titik berwarna merah yang kita sebut sebagai energi panas, dan dia akan berpindah lama-kelamaan akan merata ke seluruh media perantara. Nah, konduksi ini menggunakan dasar hukum Fourier. Hukum Fourier menyatakan bahwa tingkat atau rate perpindahan panas melalui sebuah material adalah berbanding lurus dengan gradien negatif suhu dan luas pada sudut siku pada gradien tersebut melalui panas mengalir. Secara simpelnya bahwa energi panas atau Q itu berbanding lurus dengan K atau konduktivitas bahan dikali dengan A atau luas area dan dikali dengan negatif gradien suhu. Gradien negatif suhu seperti yang ada di rumus di bagian kanan. Nah, kita akan masuk ke konduksi satu dimensi. Jadi konduksi satu dimensi ini adalah konduksi yang terjadi dalam satu aksis atau satu arah. Misal dalam aksis X. Seperti yang bisa dilihat di gambar, di situ ada ruangan yang memiliki jendela. Jadi diasumsikan bahwa ruangan ini adalah ruangan ber-AC. Dan jendela tersebut adalah jendela kaca. Nah, jadi dan diasumsikan bahwa cuaca di luar ruangan itu sedang cerah atau cuacanya sedang panas. Karena cuaca di luar sedang cerah, sementara di dalam ruangan ber-AC, maka terjadi perbedaan energi panas atau perbedaan temperatur. Yang mana temperatur di luar jendela itu lebih tinggi daripada temperatur di dalam jendela, bagian dalam jendela. Seperti yang kita tahu bahwa panas itu dapat berpindah apabila ada perbedaan temperatur. Oleh karena itu, jendela ini merupakan media tempat masuknya energi panas yang disimbolkan dengan Q dengan aksis yang menuju ke arah ruangan. Arah dari energi panas ini merupakan satu aksis karena dinamakan konduksi satu dimensi. Jadi panas itu masuk melalui jendela dengan ukuran Y kali Z, masuk karena adanya perbedaan temperatur antara temperatur di luar jendela yang dapat disimbolkan dengan T1 dan temperatur di dalam jendela atau bagian dalam jendela yang disimbolkan dengan T2. Sementara untuk ketebalan jendela disimbolkan dengan huruf X. Berikut ini merupakan diagram atau gambaran apabila diambil secara elektriknya ya, rangkaian elektriknya. Yang disimbolkan dengan C yaitu T1. Panas itu melewati T1 lalu melewati resistansi atau R atau hambatan panas dengan
simbol R yang bisa dicari dengan cara membagi X dengan nilai kali dari K dengan K. Lalu panas melalui T2. Dan di sebelahnya ada D dan E, di mana perbedaannya adalah berbeda pada bentuk material yang dilewati atau jendela yang dilewati. Yang D merupakan berbentuk silindris, sementara yang E berbentuk balok. Di mana untuk yang berbentuk silindris maka luas permukaannya merupakan luas dari lingkaran, sementara yang E merupakan luas dari persegi. Sehingga dapat diambil persamaan untuk rumus R atau hambatan panas, yaitu X per K dikali luas area. Untuk yang silindris berarti setengah pi r kuadrat karena luas areanya merupakan lingkaran. Sementara untuk yang simbol E berarti luasnya adalah persegi atau sisi kali sisi. Bisa juga apabila nanti luasnya adalah balok, berarti panjang kali lebar. Sehingga dapat diambil kesimpulan untuk laju perpindahan panas atau Q besar sama dengan dalam kurung T1 min T2 dibagi dengan resistansi atau hambatan panas. Nah, untuk konduksi satu dimensi ini ada dua jenis. Yang pertama adalah dinding berlapis seri atau composite walls in series. Jadi dinding ini merupakan dinding yang terbentuk atau terbuat dari dua atau lebih lapisan material yang berbeda. Kalau dicontoh di gambar yang ada di slide ini adalah tiga material yang berbeda, yaitu fire brick merupakan material paling luar, insulation, dan common brick merupakan material yang paling dalam. Jadi ketiga ini mempunyai nilai K dan A yang berbeda. Untuk fire brick disimbolkan dengan KA dan XA, untuk insulation disimbolkan dengan KB dan XB, sementara untuk common brick disimbolkan dengan KC dan XC. Untuk nilai dari konduktivitas bahan atau K-nya itu dapat dilihat dari tabel konduktivitas bahan. Sehingga dapat kita gambarkan ilustrasi elektriknya, yaitu panas melalui T1, lalu melalui R2, melalui RA, lalu melalui T2, lalu melalui RB, selanjutnya melalui T3, melalui RC, dan berakhir melalui T4. Dan untuk besaran resistansinya itu masih sama dengan rumus sebelumnya, yaitu R sama dengan X per K kali A. Yang membedakan adalah karena di sini ada tiga macam resistan, maka menggunakan simbol yang berbeda-beda atau menggunakan nilai X dan K yang berbeda-beda tergantung resistan apa yang kita cari. Contohnya adalah kita cari resistan dari fire brick, maka kita pakai luas dari fire brick, terus ketebalan dari fire brick, dan konduktivitas bahan dari fire brick. Sama seperti yang RA, RB juga dan RC sama. Hanya membedakan adalah nilai X dan nilai K-nya. Ya, sehingga dapat diambil persamaan sebagai berikut. Nah, pada kondisi steady state, maka laju perpindahan panasnya adalah Q sama dengan T1 min T2 per RA atau berbanding lurus dengan T2 min T3 per RB, berbanding lurus juga dengan T3 min T4 per RC, dan juga berbanding lurus dengan T1 per min T3 per RA per RB. Jenis yang kedua adalah dinding berlapis seri dan paralel atau composite walls in series and parallel. Bedanya dari sebelumnya adalah di sini ada tambahan steel bolt yang dipasang dengan cross section dalam posisi cross section. Untuk nilai dari luas steel boltnya ini kita simbolkan dengan AS, dan konduktivitas bahannya kita simbolkan dengan KS. Sementara untuk perhitungannya itu kita pisah antara Q seri dan Q paralel. Untuk Q seri kita simbolkan dengan QX, sementara yang paralel kita simbolkan dengan QS. Nah, untuk gambar rangkaian listriknya itu ada di yang simbol B itu ya. Hampir sama sebelumnya, hanya saja sekarang ada tambahan hambatan tambahan di bawah yang dinamakan dengan atau disimbolkan dengan RS. Nah, dengan analisis sederhana seperti sebelumnya, dapat didapatkan persamaan sebagai berikut, yaitu untuk laju perpindahan dari seri atau QX dapat dicari dengan T1 min T4 dibagi
RA plus RB plus RC. Sementara untuk laju perpindahan panas paralel atau QS dicari dengan T1 min 4 dibagi dengan RS. Sehingga untuk laju perpindahan panas secara total dapat dicari dengan menjumlahkan nilai QX ditambah dengan QS. Namun teman-teman sebagai catatan, rumus ini itu dapat kita pakai apabila nilai luas area dari yang paralel atau AS nya itu lebih kecil dari nilai luas area yang seri atau AS. Sementara apabila nilainya itu lebih besar, maka kita pakai dengan rumus yang lain. Kurang lebih sekian informasi yang dapat saya sampaikan. Semoga ilmu yang sedikit ini dapat bermanfaat untuk kedepannya. Kurang lebihnya mohon maaf. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.